Okay, des war's mit die Prämiefahrzeuge. Jetzt kannt ma mal, Moment einmal, zu die getunten Fahrzeuge schauen. Die sind natürlich leistungsstärker. Und da fahren ma dann auch gleich ab der Expertenklasse. Die Goldrausch Express Rallye. Da kann ma ja gleich die fahren, oder? Und Fahrzeug nehmen ma. Was nehmen ma denn da? Ja, das sieht ma eh. Mit dem hab ich 299 Kilometer gefahren. Den hab ich nämlich meistens genommen. Ich tät mal sagen, jetzt nemm ich halt einmal, weiß ich nicht. Nehmen ma mal den Grande Punto. Design, ja, da tät ich sagen, nehmen ma in Blau. 3, 2, 1. Ja, schauen ma mal, wie ma mit dem klarkommen. Easy left, easy right, maybe. Easy left, easy right. So, Dritter sind ma schon mal. Das ist der erste Platz. Und wir haben einen Konkurrenten. Ja, du magst wissen, gell? Zweite Runden. Ja, und übrigens, dass ich nicht vergiss, ich spiel mit Joypad. Wobei man sagen muss, Sega Rally kann man auch mit der Tastatur spielen, weil ist ja Arcade Racer. Bei der Simulation geht das natürlich nicht. So, wo ist denn der Citroën? Da hinten. Ja, der Grande Punto, der fährt sich eigentlich ganz gut, gell? Liegt vielleicht auch daran, dass wir gerade keine Konkurrenz haben. So, letzte Runden. Und der Vorsprung wächst. So, jetzt kommt gleich der Sprung wieder. Jetzt hat bisschen nach rechts ziehen. Ja. Hätte ein bisschen nach rechts ziehen müssen, dass ich nicht direkt reinknall. Ja, das war ein lockerer Sieg, gell? Da ist Ziel. Und somit haben wir die ersten 10 Punkte. So, die dritte Strecke der Alpinen. So, jetzt werden wir mal da vorne ein bisschen aufräumen. Fünfter sind wir schon mal. Und sind da mittendrin halt. Der drängt mich ab, die Sau. Und somit sind wir wieder Letzter. Oh, schlecht bremst. Ja, jetzt geht's in den Schneeabschnitt. Au, was mach ich denn? So wird des natürlich nix, gell? So, Fünfter. Jetzt müssen wir das Feld von hinten aufräumen. Zweite Runden und es sind alle Fahrzeuge noch in Aussicht. Das war rabiat. Oida. Ein Glück, dass wir kein Schadensmodell haben. Glaubst, sonst war unser Auto schon Schrott. Bei unserem rabiaten Fahrstil. Im Moment Dritter. Das da vorne müsste der Toyota sein. Der ist jetzt Dritter. Und wir Zweiter. Jetzt haben wir noch einen, gell? Achso, jetzt haben wir keinen Verfolger mehr. Wer ist denn da vorne noch? Der Citroën, oder? Glaub ich zumindest. Schaut so aus. Mann, das war er. Gut, erster Platz, letzte Runden. Im Moment schaut's gut aus für uns. Haarnadel links. Hat hingehaut. Der Citroën ist immer noch hinter uns. Ja, der war ein bissel zu eng. Jetzt kommt er. Ich hör den schon im Genick hinten. Jetzt haben wir ihn allerdings abgehängt. Das müsste der Sieg sein. Normal. Weil so viel kann nimmer passieren. Die lange Rechtskurve noch. Finish. Ja, nach den Alpinen wieder in die staubigen Strecken von den Tropeninseln, wo wir wieder fleißig Dreck aufwirbeln werden. Ich glaub, das sind wir schon gefahren, oder? Gut, wie gesagt, es gibt ja nicht so viele Strecken, deswegen werden wir einige doppelt und dreifach fahren. Oida, der Skoda, hau ab. Verschwind. Im Moment Dritter. Den haben wir abgedrängt und jetzt sind wir Erster. Haarnadel rechts. Ja, hat schon passt. Und es geht in die zweite Runde. Im Moment Erster und haben einen guten Vorsprung. Ich glaub, das sind wir noch nicht gefahren. Das war eine andere. Gut gedriftet. Jetzt geht's wieder durch den Schlamm durch. Haarnadel links wieder. Und Haarnadel rechts wieder. So, kurze Säuberung. Und gleich wieder dreckig mache. Und jetzt sin mer vorne ziemlich einsam, gell? Erster Platz, letzte Runden. Die Konkurrenz is weit hinter uns. Da tät ich sagen, es wird ein lockerer Sieg wieder. Aber das vergeht uns noch, wenn mer mal bei den Masters sind. Also die Rallye-Klassiker, da sind dann, weiß ich nicht, wo man halt so kennt von früher. Also der Ford Escort und so weiter. So, Sprung. Und gleich noch ein Sprung. So, letztes Mal die Haarnadel. Ja, da treibt's mich immer nach außen. Ja, und somit sind wir im Finish.